Baik, Bapak Ibu, sebelum ipammulai acara takziahta iye wenniwe, willau lokko rinnawa madecetta to pada mabbaca surah Al-Fatihah. Takiringengi appalanna baca Fatihah ta lokko ri alena tomatoatta almarhum Bapak Haji Bulu. Insya Allah, mamuare ri laonganna alena tomatoatta yang kayak dampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Amin. Ipalawangi kiburu'na okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipabelai pole okko passessana kiburu'e. Amin. Ipancaji kiburu'na taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روح المرحوم Bapak Haji Bulu. الفاتحة. الحمد لله. إياك نعبد. اهدنا الصراط. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله. بسم الله. بسم الله ما شاء الله لا يذوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah. Dan insya Allah semua kita yang hadir ini akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم. ونحن على ذلك من الصالحين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. Ibu-ibu sehat? Sehat-sehat bangki? Ibu? Sehat-sehat bangki? Alhamdulillah. Bapak? Sehat-sehat bangki? Alhamdulillah. Sehat itu penting, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "اغتنم خمسا قبل خمس." He, pakkiguna memenni sehatmu, naseng Nabitta. Jaga lima perkara sebelum datangnya lima perkara. Salah satu yang dimaksud oleh beliau adalah, "وصحتك قبل سقمك." Pakkiguna memenni sehatmu ri wettunna de' pemmalasa, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tapi Pak Ibu, tapahammu ga bahasa Ogi? Ko bahasa Ende kang? Oh, bahasa Indonesia mana? Ah, iya. Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi di wettutta sehat, Pak Ibu, lo memang naki mattakziah. Engka siddi wettu matu, Pak Ibu, bali bolata na mattakziah, de' na tollenno ina sawagi. Malasa naki okko bola. Ri wettutta sehat, lo memang naki mabbarajama okko masigie. Iya. Kamu gaji masigi okko? Oh, mega ma? Oh. Jaji ro tukku tama okko pole salio pai makkada kang kamu gaji tau matu atasi. Iya. Wadi je gagu ita bola. Woi, ternyata masya Allah, maki ke pale tau. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "من سلك طريقا يلتمس فيه علما." Barang siapa yang melangkahkan kakinya, kata baginda Rasulullah, ri siddie onrong, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama, niatna melo ilo mattakziah, makkedai Nabitta, "سهل الله له طريقا إلى الجنة." Maka langkah kakinya ke tempat ini, insya Allah, itulah yang memudahkan dia masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Masya Allah. Jadi tabihi, ya tu jokka-jokkana aja tellokkoe bae. Jokka-jokkana aja tellokkoe bunda, insya Allah. Itulah justru yang memudahkan kita nanti masuk ke dalam surganya Allah. Itu sudah janji Allah dan Rasulnya. Keistimewaannya hadir mendengarkan takziah itu, Pak Ibu, aja kita pandang enteng. Makkedai Nabitta, nigi-nigi tau ummaku nasalai bolana, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama, niatna melo ilo tudang-tudang maringkalinga takziah. Makkedai Nabitta, appalanna tudang-tudanna ummaku iyatu pada appalanna ko massempajang sunna 1000 rakaanna. Masya Allah. Oh, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Ya, semangat ki, Pak. Pura maki massempajang sunna 1000 rakaanna, Bang? Pura maki? Pura maki? Iya. Ayo, Bu. Pura maki massempajang sunna 1000 rakaanna? Qabliyah ba'diyah lagi, Pak, tapi, Pak. Elo dampeng maraja, Pak. Qabliyah ba'diyah lagi, Pak. Sebelum dan sesudah sholat fardu saja, Pak, namaka watang ipigau. Betul? Betul, Pak? Iya. Engka memang toje jamaah allo massempajang. Naputara memang toni sandala'na, napanggolo yolo ni. Iya, engka to tau massempajang makkoro, Pak. Saking melo'na ro masiga lisu, naputara memang ni sandala'na. Iya, Pak. Nappa assalamualaikum lo atau imamnya, "Assalamualaikum warahmatullah." Moni ni pintu e ki. Madei. Masya Allah. Alhamdulillah, tuda-tudatta iwennie makkedai Nabitta, padai appalanna ko to massempajang sunna 1000 rakaanna. Ini yang istimewa. Yang lebih istimewa lagi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iyana tuda-tudatta tu iwennie tuda-tudang kaminang napurio Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Engka dua tudang-tudang kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Engka dua tudang-tudang yang sangat disenangi oleh Allah. Tudang-tudang nasaba nyameng kininnawa mappabottingi keluargae, loki tudang-tudang sipulung-pulung maringkalinga nasihat agama, iyanatu tudang-tudang napurio Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, tudang-tudang nasaba sara kininnawa lele lori pammasena keluargae. Lele pammasena tomatoatta e, Bapak Haji Bulu e, engkaki sipulung-pulung maringkalinga nasihat agama. Makkedai Nabitta, iyanatu tudang-tudatta iwenniwi, tudang-tudang yang sangat disenangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saking senangnya Allah, saking napojinna Allah, saking riona Puang Allah Ta'ala mita atanna sipulung-pulung, nobbi malaika'na malaika, maiko. Engka tu atakku e okko Santunang. Engka tu atakku okko Santunang e, sipulung-pulung itu maringkalinga nasihat agama, noko sabbiwi malaika. Masya Allah. Iyanatu tudang-tudatta iwenniwi, Pak e. Nasabbi tu malaika'na Puang Allah Ta'ala. Iya. Masya Allah. Makanya resonansi yang dibawa oleh malaikat, Pak, ketika menyaksikan kita sipulung-pulung adalah kebahagiaan, ketenangan. Ya. Makanya itu rata-rata ko mangkalingaki ceramah agama, tuli meloki tu matinro. Betul? Ibu? Tuli mangaleki. Deh? Apa deh? Maringkalingaki katobba, maringkalingaki ceramah ko masigi, maringkalingaki takziah, tuli meloki tu matinro, Pak. Kenapa? Nasabbi malaika'na Puang Allah Ta'ala. Malaikat membawa kebahagiaan, ketenangan. Nasaba iyami tu namelo matinro te ko matennang pikirangnge. Betul? Degaga tau masussa nyawana paccakkaruddu, degaga. Iya, tau pusing. Mustahil cakkaruddu, Pak. Tau matennangngi mitu perasaanna cakkaruddu. Iya. Makanya ko maccarama ka iya, Pak, nangka moto mangale, de tu kupaja. Iya, insyaallah. Tapi iya ko maccarama na de nagaga tau mangale, makko maneng mi tau, ayu, pajana itu. Jadi mangale mokki matu, Pak. Oh, iya. Aja tosi tu matinro. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi tolisu si Pak. Alena almarhum tomatoatta Bapak Haji Bulu, ini adalah malam pertamanya di alam kubur. Betul? Iya. Tawe, Pak. Alena tomatoatta itu salama. Amin ya rabbal. Mapa si tau seng, Ustaz? Boleh kenroki susse. Na deje tu susse itu, tawe, Pak. Iyana alena Pung Ajitta, engkana jaminanna Puang Allah Ta'ala lokko ri alena beliau dua. Sukkuruki idi janna. Sukkuruki idi keluargana almarhum Pak Haji Bulu. Magi? Ijamin ko Puang Allah Ta'ala. Apa kata baginda Rasulullah? Nigi-nigi tau pura pajokkai ajena okko dua tanah haramna Puang Allah Ta'ala. Dua tanah haram yang dimaksud ini adalah Madinah dan Makkatul Mukarramah. Nigi-nigi tau pura palejjai ajena okko Madinah, makkotoparo Makkatul Mukarramah, dua jancinna Puang Allah Ta'ala, surga dan insya Allah matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Iya. Saya yakin alena Pak Haji pole ni Mekah, de? Tidak mungkin ngaji ko depa na pole Mekah. Jadi syukur kita, oh, Ibu. Matindoki. Oh, besti. Oh, Ibu. Pole mana ni Mekah? Tapi tapassa le tak loki Mekah. Iya. Pak. Apa? Pole mana naki Mekah? Iya, nenek melo kenro. Iya. Oh, melo mengaji. Jadi baca ni doa. Masya Allah. Kematian, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ditinggalkan orang yang kita cintai itu sakit-sakit. Nangis, susah nangis. Baginda Rasulullah, riwettunna mate anakna terri-terri, bahkan sampai basah janggutnya Baginda Rasulullah. Mate anakna menangis. Tidak dilarang menangis, Pak Ibu. Terriki, Bu. Cuma tabe, iyaro naccangi Nabitta, iya tu gora-gora itu. Oh, Pak. Usalai to, badak ya. Ayo naccang, aga mata. Deh, tahe, tahe, tahe. Iya, iya, naya siapa? Tapi kalau nangis, nangis. Yang namanya orang ditinggalkan oleh orang yang kita sayangi, Pak, sedih, sedih iya. Tapi iya tu gora-gora itu naccang, tapi makkunrai di mapparengerang apa tadi? Ya apa tu rani de to gaga tu pura gora-gora. Nye makkunrai mi tu. Kalau manganna lupa-lupa. Cia ka nasa, cia ka aja nasa mau bawa mau ku aja, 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 aja. Melko magai. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jadi tabe, Pak Ibu. Tolli suci. Alena almarhum Pung Hajitta, orang dijamin oleh Allah masuk ke dalam surga. Yang kedua, dijamin matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Apa tu disanga husnul khatimah? Insya Allah, alena almarhum Pak. Makina. Alena almarhum Pung Hajitta, insya Allah terbebas dari fitnah kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang dimaksud fitnah kubur? Insya Allah terhindar dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu janji Allah dan Rasulnya, Pak Ibu. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya tabe, Bunda, tapassa aleta lo Mekah, Pak. Apa? Tapassa aleta lo Mekah, tapassa. Iya, ko lisu matu pole mattasia. Tapudangi bapakna, "Weh, Pak, melo ka lo umrah." Nih, tapassa. Ke tanah suci ni, Pak, tania makkeda haji bawang, umrah. Barang siapa yang pernah menginjakkan kakinya, de na makkeda Puang Allah Ta'ala nigi-nigi tau pole haji de. Makkedami Nabitta, siapa yang menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah. Tai, Pak. Ustaz, ya, mutu Ustaz. Melo mana kisah lo Mekah, Ustaz. Tapi, taendoi. Iya. Tabe, tabe. Tania tu to megai duitna lo Mekah. Ini yang tataro ko ulutta, Pak. Tania to megai duitna lo Mekah. Iya tu to lo Mekah, to yobbi ko Puang Allah Ta'ala. Kalau sudah dipanggil oleh Allah, akan dimampukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ega keluargata, sikamputta kapang, Pak. Degaga duitna tapi pole Mekah, betul? Betul? Iya. Mappadang ko, Ustaz? Iya, wajakang. Itu. Mungkin engka karyawanna Pung Hajitta, napaenre umrah. Betul? De ni pandang gente, Pak. Tapi, ya, kalau bicara ki makai, nanu de pakasi nulle lo Makkah, tapi dimampukan oleh Allah. Sudah dipanggil oleh Allah, dimampukan oleh Allah. Melalui siapa? Melalui Pung Hajitta. Ji, paenre. Masya Allah, dipanggil oleh Allah. Maka ega to mega duitna, Pak. De nalo Makkah lattu makkokkoe. Bali bolaku ko benra pattellu tingka bolana maka ega otona. Lattu makkokkoe de nalo Makkah nasaba Cina. Masya. Ya, ko meloki makkita to mega duitna, Pak Ibu sidang jamaah dimuliakan Allah. Ini, ini, ini. Ustaz, siapa tu? Pekkogi carana, ya, ko meloki nobbi Puang Allah Ta'ala, ko di, Pak. Okko di napagguruki to panritata. Makanya, iya nataba oleh-oleh rewa e. Setiap sujud terakhirta, melo togi ke massempajang sunnah, yarega massempajang parellu, tabaca paddoangeng. Barang siapa yang istiqamah membaca doa ini, tidak akan meninggal dunia sebelum dia menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah. Iya, apa lami? Ayo, Bu. Ayo, Bu. Apa lami? Depa. Iya. Itu tangkalinga benda. Tangkalinga, Pak. Napagguruangi itu panritata, saya yakin sudah banyak yang mengamalkan ini. Iya. Setiap sujud terakhirta bacaki, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahummarzuqni." "Allahummarzuqni ziyaratal haramain." Iya. "Ya Allah, berikan kami rezeki, ya Allah, agar kami bisa berziarah di dua tanah harammu, Madinah, makkutoparo Makkatul Mukarramah." Itu artinya, "Allahummarzuqni ziyaratal haramain." Apa lagi, Bu? "Allahummarzuqni ziyaratal haramain." Ustaz, wedding jaji, Ustaz. Ya, apala i makkokkoe. Tapi pas puraki manre panada, yallupai si. Ustaz, wedding ga bahasa Indonesia, tapi bahasa Indonesia, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ustaz, wedding ga bahasa Ogi, tapi bahasa Ogi, cuma tidak ada bahasa Indonesia, degaga bahasa Ogi, degaga bahasa Enrekang, okko lalenna sempajang. Appanna panangka bahasa Indonesia, bahasa Bugis, de nassa sempajangnge, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, ya ko meloki pabbahasa Indonesia, meloki pabbahasa Ogi, ilalang atina. Iya. Berarti artinya natapau, "Ya Allah, berikan kami rezeki, ya Allah, agar kami bisa berziarah di dua tanah harammu, Madinah, makkutoparo Makkatul Mukarramah." Ini, Pak. Meloki pabbahasa Ogi makkeda, "Puang, alengnga kasi dalle, baru weddikka kasi lo Makkah." Ya, pabbahasa Ogi ro. Tapi lalang ati. Insya Allah, kalau istiqamah kita baca ini, melo toki massempajang sunnah, yarega massempajang parelluki, insya Allah. De naweddikki mate sebelum nipalejje ajeta okko tanah haramna Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa lagi, Bu? Bu. Apa lagi? Iya, engka kaminang maponco, Pak. Iya. Oleh-oleh ini. Kaminang maponco ini napagguruang itu panritata. Iya, ko sujuki, kaminang maponco ini, tasiseng pakkuling. Iya, ko sujuki, tabacani, tapauni. Makkeda, "Eh, Puang, melokka lo Mekka." Allahu Akbar. Iyana tapau. "Eh, Puang, melokka." Iya ko iya mopa de tapahangi. Buntu tongenni otak. Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Iya, iya. "Eh, Puang, melokka." Iya, Pak. Istiqamah ki saja, insya Allah. Sira-sira malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi tolisu si, Pak. Alena tomatoatta almarhum Pung Ajitta e engka si jaminanna tu Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, engka tu amatiang makanja naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kematian yang terbaik, kata beliau. Apa itu? Amatiang na dioloi lasa. Jadi, dau kita pandang enteng itu lasa e. Jangan pernah memandang remeh itu sakit, Pak Ibu. Cuma ya ciammi millau lasa. Iya. Tapi jangan pandang enteng yang namanya dosa. Yang namanya sakit. Yang sama lagi, iya tu lasa e, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, pappalollo dosa itu. Tabe. Alena almarhum malasa e? Oh iya, tabe. Iya ko engka malasa atanna Puang Allah Ta'ala, ada empat malaikat yang ditugaskan untuk mengawasi orang yang sedang sakit itu. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh, maiko. Engka tu atakku e malasa e, Aji Bulu e, okko Tambunang e." Ya? Oh, Santunang. Hai, Tambunang. Gayus kapang. Santunang. Ya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh, malaika, maiko. Engka tu atakku okko Santunang e, Aji Bulu, malasa tu. Noko cabu ya watangenna," naseng Puang Allah Ta'ala. Makanya orang yang sakit, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, de itu gaga watangenna. Tidak ada kekuatannya itu orang yang sedang sakit. Iya. Loyo tu tamalasa e, engka memang to malaika napancaji Puang Allah Ta'ala ditugaskan khusus untuk cabu ya watangenna tamalasa e. Yang kedua, malaika, maiko, tugasmu iko, engka tu atakku ya okko Tambunang e. Eh? Santunan. Engka tu atakko ko santunangnge, malasai tu, noko cabui nafsu makanna nasa Puang Allah Ta'ala. Makanya tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ya ko engka to malasa Pak Ibu, engka tu malaikat natugaskan Puang Allah Ta'ala cabui nafsu makanna tu to malasa. Makanya ko engka to malasa de tu gaga nafsu makanna, betul? Iya. Jadi ko loki mambasu okko rumah sakit, aja na maega ladda oleh-oleh talli. Aja na namaega apel talliangi, biskuit talliangi. Nasaba magi, pajjampanna mitu paccap. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, malaikat maiko. Engka tu atakko malasa ya dibulu ya okko santunangnge. Nih. Cocok i, naprotes ki, de na cocok. Naprotes ki. Engka tu atakko okko santunangnge, malasa itu noko cabui cahaya ko tappana. Makanya alena Pung Ajita tu pada saat beliau sakit, de tu gaga cahaya ko tappana. Mawia tu tamana saya, Pak. Karena ada memang malaikat yang ditugaskan Allah untuk mencabut cahaya keislamannya orang yang sedang sakit. Yang keempat ini yang menjadikan alena tomatoatta menghadap Allah dalam keadaan tersenyum. Apa itu? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei malaikat, tugasmu iko, engka tu atakku malasa, noko cabui sininna dosa-dosana," nasa Puang Allah Ta'ala. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja. Dosanya yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, kata Allah. Dosanya yang kecil maupun yang besar. Cabu manengi. Sami'na wa ata'na ya Rabb. Makanya kalau ada orang yang sakit, lalu kemudian sehat kembali, maka dia seperti bayi yang lahir dari rahim ibunya. Begitu, Pak. Kalau dia ditakdirkan meninggal dunia, pada-padanna alena tomatoatta, insya Allah beliau menghadap Allah dalam keadaan suci dengan tidak punya dosa sedikit pun. Amin ya Rabbal. Itulah sehingga kata Allah, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Eh, Jibril, dengan jiwamu yang tenang itu, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kembalilah kepada Tuhanmu dengan rida dan diridai, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Eh, Haji, masuklah engkau bergabung dengan hamba-hambaku dan masuklah engkau ke dalam surgaku. Masya Allah. Amin ya Rabbal. Amin ya Rabbal. Iya, jadi aja kita pandang enteng itu malasai, Pak Ibu. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, tette asirani. Ya. Makkeda ma tette asirani. Jadi, saya makkeda melo kapaja. Masya Allah. Jadi tahu, Pak Ibu, ya. Iya, ko lele ri pammasena tomatoae. Engka tu dua natajeng to matewe, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Mapparengngerang lokko ri wijanna almarhum, lokko ri keluarga besarna almarhum, dua tu natajeng to matewe khusus pada malam ini. Saya nasihatkan makkedaka, iya tu kaminang natajengnge alena almarhum Pak Haji Bulu e. Ya, alena almarhum e meninggal di umur siaga umuru'na? Tomatoae. Oh, coba nih. Makkedai Nabitta, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku, naseng Nabitta, antara 60 mitu dan 70 tahun. Iya, makkedai Nabitta, "Iya ko 60 taung umuru'ta menuju 70, benneng yaseki bobo, bobo, bobo." Iya, bobo. Padi. Iya, bennengi padi ki, Pak, iya ko 60 taung umuru'ta, sangking-sangkinganna nakitu. Iya, bennengi yaseki, Pak, iya ko 60 taung umuru'ta, itajeng mani oto passangkingnge pole. Maksudna itu. Iya. Iya. Siaga ni umuru'ta? Iya. 60. Oh, sangking-sangking anda dah. Pantasan mi tau. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi, kalaupun ada yang 70 tahun pada-padanna alena tomatoatta, itu adalah bonus yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Weh, syukur pangalina tu Pak Haji Bulu, Pak. Di umur 70 tahun baru dia meninggal dunia. Masya Allah. Ya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, engka dua natajeng alena Pung Ajitta e, almarhum Pung Haji Bulu e. Yang pertama yang beliau tunggu itu adalah doa. Tania doi, doa. Doa yang paling utama yang beliau tunggu itu adalah doa dari anak. Iya, tahu. Paddoangetta tu natanya tomatoatta, silessureng wajib. Iya. Setiap anaknya berdoa di dunia, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Setiap doanya anaknya Pak Haji Bulu di dunia, "Ya Allah, ampunkan dosanya orang tuaku, ya Rabb." Taddampengeng kasi sininna dosa-dosana, Puang. Dosanya yang kecil maupun yang besar, ya Rabb. Luaskan kuburannya, ya Rabb. Jauhkan dari siksa kuburmu, ya Rabb. Jadikan kuburannya taman-taman surgamu, ya Allah. Masya Allah, setiap doanya anak itu di dunia, massolo appalanna lokko ri alena tomatoatta nasaba engkai wijanna millau doangengngi okko lino. Makanya tabe he silessureng. Iya. Anakna almarhum, tellau doangngi tomatoatta. Nasaba magi yang utama yang dia tunggu orang yang sudah meninggal, orang tua kita itu adalah doa dari anaknya. Iya. Yang utama. Mate pi tu wijae nappa paja millau doangngi tomatoanna. Iya. Mate pi. Yang namanya wija, iya apa tu ke keluarga, Pak, melo tattaja millau doang kiai. Aja bana. Iya. Saudara yang kita mau tunggu doanya sampai mati, Pak. Hai. Tapi paling mengerangi 1 tahun, ga yarega 2 tahun. Setelah itu sibuk dengan aktivitasnya. Iya, apa dang kerja jama-jamang. Iya, pernah mengerangi ko pura siki malleppa lo, siki mabbolo kiburu. Oh, kasi daikko. Al-Fatihah. Oh, kasi sapu sekko. Oh, Al-Fatihah. Kama ko kiro? Iya, pa mengerangi si keluarga ya, kono ke mabbolo kiburu, Pak. Betul? Terkadang de nengka nelo doang apa. Iya, pernah tamaringerrang si koloki ambo ki buru. Oh, murewe kasi, murewe te. Oh, Al-Fatihah. Oh, kodo. Oke. Makanya, tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Lakkai tak melo tataja melo doang ki sampai mati. Iya. Aja na tatajangi. Yang iya tajangi sampai mati yang akan mendoakan kita adalah doa anaknya. Makanya tadi di anakta, tadi di. Kata anak biccu. Tadi di anakta, tadi. Oh, iya, iya. Tunggu, Bina, ndak lama ji bicara, ceramah Ustaz Besti. Baru makan makian. Pernah ada. Iya. Tadi di anakta, tadi di. Tapassikola gawe, tapattampa pesantren. Oh, iya, oke. Engka tu nana, anak pesantren model. Oh, kanja pa. Iya. Iya tu yasengnge anak. Terkadang diri kita ini, Pak Ibu, yallupai millau doangngi, tapi siddi de nengka na yallupai millau doangngi. Tomatoatta, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani." Larini. Yallupai millau doangngi ale, Pak. Eh, Puang. Tapasalama kasi amboku, Puang, indoku kasi, Puang. Iya. Setiap puraki massempajang, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, doa yang tidak pernah kita lupa itu adalah doa kepada kedua orang tua. Betul? Betul? Iya, makanya tadi di anakta, Pak. Tadi di, tapassikola agama anakta. Iya. Ustaz, magani ko degaga ana, Ustaz. Anakna. Silessureng. Iya. Anu reta tabalancai tapassikola agama, enak, tama ko pesantren apa cappui dia. Loko. Setiap mangaji iya tu nureta, setiap massempajang, setiap millau doangi, diniatkan atau tidak, massolo appalanna lokko ri kiburue, buru di buku-bukue, nasaba magi, purai balancai wettunna tama pesantren. Iya. Makanya ko degaga wijatta, Pak Ibu, tabe, lao dampa kamaraja, Pak. Passikola nureta. Anak-anak sappu setta tau bie, tama ko pesantren, tama kota, rumah-rumah tapis, alo ko makkapala. Aja muli suka de mapale 30 juta. Masya Allah. Kenapa? De apa? Alena topa de gaga anakna. Alena topa liwa sekke'na. Niga melo-melo doangakki. Tabe, tabe, Pak. Tabe, tabe, mapparengerang. Iya. Ri wettunna engka duita, na de gaga anakta, anu rita, keluargata, bali bolata ko parellu, tabe na. Engka na, lo ko massikola na. Ya, Pak, biayai ko, pudangi ambo. Paccappu iya dui'e. Na de toje gaga anakku iya, nak. Lo ko massikola. Setiap anak itu berdoa, setiap anak itu belajar, setiap anak itu membaca Al-Quran, diniatkan atau tidak, masolo appalanna lokko ri kuburutta, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Iya, makanya tadi di anakta. Ustaz, iya jero kasi anakku, Ustaz, kusuro kasi lo mangaji, ih, lo mi kasi cule-cule, Ustaz. Biasa engka anak makkoro, Budi? Budi? Aga ni gaurang, Ustaz, tabe iya na oleh-oleh taya tabawa seriwa udah. Iya. Setiap ele bundata katenni ulunna anakta, ulunna. Ibu, ulunna anakta katenni mi ko ele, ulunna. Ulunna anakta. Ulunna. Mapa sih? Ulunna anakta. Ah, to sadde to. Mabbicara ulu tau. Oh, Ibu, setiap ele bundata katenniwi ulunna anakta. Ulu apa? Bacakangi dua surah, Bunda. Bacakangi dua surah. Iya. Yang pertama, bacakan surah Al-Qadar. Tapala maneng moko surah Al-Qadar? Ya, ko de tapalai Al-Qadar, pada-pada mo itu, inna anzalnahu, silampe-lampe mo itu. Inna anzalnahu fi lailatul, wa ma adraka ma lailatul, latu capana. Yang kedua, bacakan surah Al-Kautsar. Tapala moko surah Al-Kautsar? Iya, inna a'taina. Jadi sementara takatenni ulunna, bacakangi Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu, latu capana. Tapi aja sitobbi anakta baja, inna anzalnahu, latu capana. Maksudna tapapurai. Engka to ibu-ibu nasang, jadi cappura nasang makkoro, sasa makara latu capana, makara labuntu. Pappurai. Iya. Iya, ko lettu ni ro Al-Qadar, tapatterrusi Al-Kautsar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Ko purani ero, taseppunni ulunna. Satu. Yang kedua, seppung cole tona. Insya Allah. Kalau istiqamah membacakan ini kepada anak, maka dia Imam At-Tamimi, apapun yang dicita-citakan anak itu, insya Allah akan diijabah oleh Allah. Yang kedua, akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Yang ketiga, matinulu maringkalinga ada-ada tomatoa, insya Allah. Iya. Ina tabawa tapala manengi, ina mude je tapala iya. Anu di luar kepala nih. Betul? Cuma hati-hati ki koele ulunna anakta, kata-katan. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kata makkutana Ustaz, magatosi aku lakkai betta. Makkutana ki? Detto. Oh, oh iya, aja na. Makkadaki detto jaji aja na. Detto ni katenni ulunna. Sa digoro katenni tu ulunna. Ayo, Bu. Iya ko bettai lakkai tau na tawe he, namu de tailla ko lekki. Masiri-siri mi tu. Tawe he. Iya ko tanasuang inanre cukup bacakan saja satu surah, surah Al-Kautsar. Biasa mo kapang tamalkang ya? Biasa mo? Iya na tiasa pabbissa sara. Kemudian, tabe, Bunda, napaguru ki agamata, iya ko tagarui, ko melo ki manasu nanre, aja tagarui lo abeu, aja tagarui makkoi. Tagarui lo tau. Kemudian aja tapasui tenaga dalatta, aja. Dengan lemah lembut, deh. Sementara tagaru tabacani Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar. Inna syan, burungi. Tuppasi. Alessi wai sampai tiga kali. Bismillah, inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar. Bismillah, inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar. Siapapun yang memakan makanan ini, insya Allah akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Iya. Jadi ko iyaro uranewe paccai-cairangi, pabbicekangi, mangemosiangi, bacakangi Al-Quran. Bacakan. Al-Kautsar, deh. Insya Allah. Ya ko milawai. Biasa pole galungnge, pole kandangnge. Okko mi lego-lego gura. Ma! Wai! Ah, sementara tabawakan wai, baca Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Siapapun yang meminum minuman itu akan dilembutkan nantinya oleh Allah. Millau kopi, millau kopi, kopi. Ma, kopi. Aja tagaru lo abiu. Aja tagaru, tagaru lo tau. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-kawtsar. Fasalli li rabbika wanhar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-kawtsar. Fasalli li rabbika wanhar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-kawtsar. Ya, gua ketellu ni. Pih. Insya Allah. Siapapun yang meminum minuman itu akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Ini untuk lakkai te mesti. Ya. Ustaz, iya ko degaga lakkai? Mandi ka lakkai na bali bolai ka. Apa itu tulis sih, Pak? Tulis. Iya. Anu, engka onna bicik ka makkada gaspol, gaspol mo, Ustaz, jadi, iya. Apa ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, alena almarhum Pung Ajita, yang dia tunggu itu adalah doa. Iya. Doa anakta itu, Pak. Makanya tadi di anakta sibawa madeceng. Iya, tadi di anakta. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, ya ko pada Haji Kadir, Pak. Haji Kadir Sungguminasa, itu kasih Haji Kadir. Itu kakak? Iro Haji Kadir, Pak, ko Sungguminasa, nappa siminggu matena, bainena botting ni. Bo batta iyaro. Iya. Ilau yoko majelis taklim e. Halo, assalamualaikum. Makkedai Haji Kadir, "Ina itu, nasanga yaku." Mengapa kau ya Haji, lemuna nyawamu, nappa seminggu matena ji makkunrai lona ko botting. Makkeda mapai, natanna to dimu. Cocok satu. Makkeda majelis taklim, "Eh, Haji, depa kasi namarekko Haji makkunrai tu lona ki botting nasa, de memang namarekko nasaba pabbosiangi." Oh, pabali-bali to. Makkeda iyaro majelis taklim, "Haji, lo mapparingerrangi ki, ku paringerrangi mi." Makkeda, "We, nappa kasi siminggu matena tu Haji makkunrai lona ki botting." Makkeda Haji Kadir, "Ah, lo mappale muparingerrangi. Aja na naiya muparingerrangi." Maka tosi engka ro bali bolae lo mupudangi. Maka tosi ro bolae Haji Ahmad. Maka tosi Haji Ahmad. Iyaro Haji Ahmad depa namate bainena botting iyaro lo muparingerrangi. Ya, apa nasengngi siminggu? Engka. Ini pada mati ini, macam ini. Apa lu sidang jamaah yang dibilang, tapi aja tacciori, Pak. Deh, Haji Kadir. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Yang kedua yang dia tunggu almarhum Pung Haji Tae adalah sedekah. Rio paga, rio paga alena Pung Haji Tae wenniwi. Ko Haji Bulu. Malaikat, mapa je nakua je terang je kiburuku. Mapa je kasi nakua je loan je kiburuku, malaikat. Apa kata malaikat? Eh, Ji, anakta okko santunangi, napasipulungangi tau naillau doangangi, dan insya Allah malam ini melo toki nassidekkang. Masya Allah. Iya. Insya Allah iya wenniwi keluarga besarnya almarhum Pung Haji Bulu e, melo itu massidekka lokko ridi manengnge. Mapa si musseng, Ustaz? Insya Allah. Ya ko puraki matu mattasiang, puraki millau doang. Assui dosse. Betul. Tapi dau kita pandang entengi. Aja tapandang entengi matu itu dosse tu. Degaga je kita. Dau kita pandang enteng itu dosse tu. Iya ko pura matu tanre tu panadae, panada kaje? Hah? Panada kaje? Oh, bolu. Alhamdulillah. We, rio pagatu, rio paga iya kuang kalakkai mate na bainena cawa-cawa, we, rio pagatu ya. Ih. Iya. Aja tu patarri tu nama tanya tu, tu melo patarri tu. Tapi aja kita pandang enteng matu itu bolu e nasa Pung Haji te. Bolu pecak aja, bolu apa? Oh, bolu gulung. Oh iya. Karena rata-rata itu kan bolu gulung itu kira-kira makanya. Wah, bolu gulung tuh. Oke. Ah, jauh kita pandang enteng. Ya. Iya matu bolu gulungnge, coklat e. Iya ko tanre matu motoki massempajang tengnga benni, Pak Ibu. Pak Ibu. Biasa mana moki moto tengnga benni? Alhamdulillah. Motoki maga. Me. Moto mi temi, pai. Iya ko pura matu tanre matu bolu gulungnge tu, motoki massempajang tengnga benni, massempajang tahajud, diniatkan atau tidak? Massolo appalanna lokkorena almarhum Haji Bulu. Makanya tabe he, saya terkadang nasihatkan, iya ko meloki mattasia, iya ko pura takira-kira 100 tau melo pole, akkibuakki beppa 200 dos. Untuk lagi 100 e, tappa bokongi terdewa. Alengi tau. Bungkus, bungkus. Jadi tabe. Tanya ko lambus, Pak. Nanre bainena, nanre lakkainna, nanre bai bolana, Pak. Setiap mereka berbuat baik, massolo appalanna lokkorelena almarhum Pung Haji ta. Makanya tabe iya tu bulu matu aja kita patarana taponro ya. Passu maneng ya rodos ya. Passu. Iya yolona ustaz e. Masya Allah. Iya, Pak. Kupaleppangi matu okko masigiku, Pak. Kebetulan memang apa je mujama ya situ. Nakko kamu. Apa keselang-selang. Kebetulan memang aku penra, Pak Ibu. Iya, setiap melo kalo ma tasia, massempajang mangaribi ka onnang, ya ko makanja si jasku tu, makkutana si. Kenro si lo mattasia itu posas, Imang, akkada ka okko enre kanna. Nasa to mattajeng-tajeng tu ka makkada ka, "Oh, aja jolo." Nappa kulokko kampongnge nai. Iya, ya apa ko maroangin biasa nalo. Tapi iya kampongnge, oh iya aja nana, aja jolo mutajeng na. Itu kan to masekki aja itu koro to ma. Deh. Insyaallah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Toli susi bahas si dekai, Pak. De tu pernah mereka ya. Lettu kita tes siaga sebenarnya atas ya. Ya. Mana? Sampai lo mau bunuh Ustaz. Masya Allah. 9.30 pajan dia, 9.30 deh. Ya, 9.30. 10 menit. Oke. Nah, dia pajiku paja, tenang. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanja tu idi, tudang-tudang mi. Coba nangka panada lalo paresse panadae besti. Ya ko makaddoni tu panadae makkotu kaddona na bitik makko. Apa mula ni? Tuli kada tambah-tambah. Tabe, Pak, Pak. Iya tona ko to melo mabbicara pasidekka, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei, assidekka memeng nakko sebelummu mate," naseng Puang Allah Ta'ala. Nasamagi tau massidekkai lagi massessekkale naseng Puang Allah Ta'ala, apalagi tau sekke. Upakolingi, Pak, makkeda Puang Allah Ta'ala tau massidekkai lagi massessekkale, apalagi tau sekke. Apa kata Allah? Nanti engkau yang sudah bersedekah, engkau akan menyesal. Tau massidekkai lagi massessekkale, Pak. Makkeda Puang Allah Ta'ala, ya konno naki ko caliro naki burue, engkau akan memanggilku, kata Allah, fayaqulu Rabbi. Fayaqulu Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, Puang, hidupkan saya sebentar saja, ya Rabb. Iya. Patuo ka cinampa mua, Puang, makkeda malaikat melo ko maga. Fa asaddaq, nappa ka melo massidekka. Ai, Pak. Mompo pakkutanai, Pak. Magi ro to matewe naillau lisu tuo ko Puang Allah Ta'ala, lisu massidekka, tania lisu massempajang, tania lisu lo Mekkah, tania lisu mappuasa. Sebab pahala pertama yang Allah perlihatkan, Pak, nanti dalam kubur adalah pahalanya naputara Puang Allah Ta'ala. Nappa naki massessekkale, "Eh, Puang, ega pangaji pale appalanna di bonyo, eh, Puang, eh." Kamma koro di pae ko melo kilo masigi. Tuli pilai duit kamena biccu, betul? Engka sidi biccu pilai sekamena majai tappani bakal ju. Kamma koro, Pak? Jujur lagi. Apa, Pak? Iya ko di matto yo bi apo, eh? Apo? Di matto na. Betul? Iya. Napura si jai pillu kantonge ko lalo celengange ko elota. Yo. Nasappai dui biccu e. De'to ga ko santunang? Ayo tabe. Melo ka tessi kejujuratta pale. Kira-kira ya ko engka duitta 70 sebbu dua lampa unda. Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Atinro ki. Ya ko engka duitta 70 sebbu dua lampa, 50 sibawa 20 sebbu. Kira-kira ko lalo celengangnge ko elota dui kega pertama? Ya, jujur lagi. Mancaji duitta 80 sebbu tellu lampa. 80.000 tiga lembar, 50, 20, 10. De'pa ko makkutana, 10. Mancaji duitta 85.000 patalampa. 85, 50, 20, 10, 5 sebbu. Tuli biccu ji, tappu tuli 5 sebbu. Mancaji duitta 87.000. Lima lampa. 87. 50, 20, 10, 5 sebbu, 2 sebbu. Kira-kira ko lalo celengangnge ko elota dui kega pertama, Pak? Dui kega pertama? Jujur ni je. Besti, dui kega pertama? Jujur ki. 2 sebbu, ya Ustaz. Nasaba iya ko 50 mele pertama, mapattappa kita lisu. Wah, wah, wah. Kenapa? Ini, Pak, ya. Berbicara soal sedekah, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Padahal iya namatu pasessa kale ki. Puang, engka moja pale duiku 100, okko mampu na dui 2 sebbu mengko batawa. Puang, palisu, nappa ka melo lisu, balu galukku, nappa ka melo lisu, balu daraku. Makanya makkunrai, Puang, nappa ka melo lisu, balu ulawakku. Makkeda malaika'e, "Dau mangulisu balu ulawemmu, pura nabalu lakkaimu." Nale modala. Salah ki, Bunda. Tanya modala bene, modala usaha. Iya, ro asselena usaha, na beneangi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, bersedekah. Tapi Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, rahasia ye, engka melo kubudaki deh. Soal sedekah. Dau kita popoi deh. Okko to misantu nate ku pau. Ternyata ada satu amalan, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Satu amalan ini insya Allah mampu menunda kematian. Iya, Ibu. Ibu. Apa tau urusu? Maccarang yang kata kau. Pasuni, pasuni dose. Pada ita koloppi maki. Masya Allah. Oh, iya. Ibu, ada satu amalan, insya Allah, satu amalan ini mampu menunda kematian. Ustaz, mainga mokko aja itu. De' aja paling, makanya Puang Allah Ta'ala, "Walikulli ummatin ajalun." Setiap manusia engkana ajalna, batasna pura kualengi, "Fa iza jaa ajaluhum," iya ko narapi ajalanna, "la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." De' nawedding pamaju, de' nawedding pamundur. Mapa sih nengka makkoto. Ada satu amalan yang mampu menunda kematian. Iya, Pak. Di ayat yang lain apa kata Allah? "Wa min ayatihi wa ma kana li nafsin." Sambung ina. Nama pesantrennya. "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa biiznillah." "Wa ma kana li nafsin," tidak akan meninggal seseorang, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ma kana li nafsin illa biiznillah," kecuali izinku, kata Allah. Namu nadapi ni batu, dapina, ya ko depa wakkilokang ina Puang Allah Ta'ala, juga tidak akan meninggal dunia. Itu sebab. Nadapi ni batasna, tapi depa namelo Puang Allah Ta'ala. Itu haknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, Pak. Nah, salah satu insya Allah yang mampu menunda kematian adalah sedekah. Tangkalinga, Pak, ya. Terakhir nih, ya. Mapa sih nangka, Ustaz? Engka siddi wettu Nabi Ibrahim alaihissalam. Kenal Nabi Ibrahim? Ibu? Ibu? Kenal Nabi Ibrahim? Kenal di mana ki lagi? Sotta. Oh, Ibrahim. Oh, bali bolata itu. Engka to tau pura kutanai makkeda kenal Firaun, naseng kenal Ustaz, maka kau. Melo nakkallisu masiga iya. Engka keluargana Firaun. Masya Allah. Jadi tadi Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, Nabi Ibrahim alaihissalam tudang-tudang yang kolana. Takko engka mana tau makkatto pintu. Assalamualaikum. Makkeda Nabi Ibrahim, "Waalaikumsalam." Nah itu, lain buka pintunya Nabi Ibrahim. Ki, ternyata yang hadir itu adalah seorang pemuda yang hadir depan pintunya Nabi Ibrahim. Apa kata Nabi Ibrahim? "Eh, tama ko natudang." Tamiro kallolo itu dan itanai ko Nabi Ibrahim. "Eh, aga tu parellummu?" Makkeda ro kallolo, "Ya Nabiullah Ibrahim, insya Allah besok jam 9 melo ka kasi botting." Oh, tette serana? Hah? Tette sera? Oh, iya, iya, oke nah. Iya, iya, sudah kok. Rewe'ni kallolo iwe. 10 menit kemudian rewe'ni kallolo iwe. Engka si tau makkatto pintu. "Assalamualaikum." Makkeda Ibrahim, "Nah itu, iya ko." Lalu nabuka pintunna, ternyata yang hadir di depan pintunya adalah malaikat maut. Tapi Pak Ibu, seluruh nabi dan rasul Allah bisa berbicara langsung dengan malaikat maut. Massahabai. Iya, termasuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkeda malaikat maut, "Ibrahim." Kan aja tu ko Ibrahim sanganna tu tau, dua misalna. Ya ko tanya Iba, Ibora. Iya, iya. Iya. Eh, Iba. Iye, iyaro kallolo, nangkai ro magai. Ah, bali kampong, ko tu, santunan dua. Kan santunan satu ko yolo. Iya, wita kuro masigi ro. Oh, to santunan dua. Magiro, melo kasi botti baja tette asera. Apa naseng malakal maut? Iba, iya naleppakka okko bolamu silessurengnge. Iyaro kalloloe, de'na nadapi umuru'na baja tette asera. Tette arua matu kawalliwi, musti ucabu nyawana naseng malakal maut. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aja takkaboro," naseng, "aja engke he." Itai Nabi Ibrahim. Nah, makkoro jalan ceritana. Itai. Masya Allah. Makkedai malakal maut jam 8 sebentar malam mesti saya eksekusi. Lisui malakal maut. Nasengngi miro melo ko budakku iba. Lisuni. Natajengi Nabi Ibrahim sampai jam 8 malam. De'gaga beritana. Natajengi tette 10 dua wenni. De'gaga beritana. Natajeng ele, de'gaga beritana. Tette arua, engkana to makkatto pintu. "Assalamualaikum." Makkeda Nabi Ibrahim, "Malakal maut si." Nabukkai pintunna, makkeda Nabi Ibrahim, "Iya iko partner. Muballeiki." Makkeda, "Ako melo ko mala nyawana kallolo jam 8 malam. Na de'pa yona mate tette arua ele je." Apa kata malakal maut? "Eh, Iba, iya naleppasika okko bolamu, partner. Ri wettunna melo kacabui kalloloe wennie ro tette arua wennie, natahangi limakku Puang Allah Ta'ala. Allah tahan tanganku, eh, malakal maut. Jangan engkau cabut nyawanya pemuda itu," kata Allah. "Saya tunda umurnya 70 tahun yang akan datang." Masya Allah. Ditunda oleh Allah 70 tahun. Makanya Nabi Ibrahim aga memang napigau. Makkeda malakal maut, "Ri wettunna lisu pole okko bolamu Ibrahim, leppangi okko masjid santunan satu massidekka." Masya Allah. Jalan ceritana te. Alleppangi okko masjid santunan satu massidekka. Artinya apa, Pak? Lewat sedekah Allah bisa menunda kematian kita, makanya tawe, Pak, ya. Opa, opa. Wedding jaji purani menre asetta ko limanna malakal maut. Iya. Wedding jaji, te, Bung Haji, Bung Haji. Wedding jaji Bung Haji purani menre asetta ko limanna malakal maut, tae, tae, Pak Haji. Tae, tae, Pak Haji. De, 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 purani tapi natunda Puang Allah Ta'ala. De, mau jolo mala tu nyawana tu. Nyawana tu masih santunan satu tu. Magi Puang, saya tunda kematiannya, kata Allah. Makkeda malaikat, saya tahu Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, saya tunda umurnya 2 tahun. 2 tahun. Na 2 sebbu toni je itu. Iya to je tu idi tu, tuli meloki natunda maega, nutuli di bonyo mi batama, jadi. Makanya tarobe, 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 Pak. Iya, silakan, Pak, silakan, Pak. Nah, iya, wis, kalau selama ini tak dua cobbo mi, tak paganna-ganna lima cobbo. Iya. Tidak ada yang mengetahuinya, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Dia kata mesti, Pak. Wedding jaji pura maneng ni menre setta ko limanna malakal maut, tapi ditunda oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini buktinya bahwa sedekah itu mampu menunda kematian. Asidekah maki, Pak. Iya. Sedekah yang paling ringan itu, Pak, adalah tersenyum. Iya. Oh, iya, nanaingngerrang. Alloi masigi. Lalo celengangnge ko elona. Tania na doi napattama. Iya, soli'na pura toi nangkalinga ustaz e. Senyum itu adalah sedekah. Lippu mi Pu Imang. Napa ya, Bos, dan jamaah yang dimuliakan? Setau sekke. Ini tahu, Pak, Ibu sidang jamaah. Sidakkaki, Pak. Sidakkaki. Sidakkaki. Iya. Pak Haji ini usaha petelur atau apa telur? Oh, berarti engka mate telur. Ustaz, jauh mau pau itu. Oh. Waktu kulo Puncak Harapan, Pak, Puncak Harapan, Haji Heru, Haji siapa namanya? Haji Asrul. Oh, kapan aleng anu, Pak. Ku baga-baga ku boleh-boleh, Pak. Gara kawe hangka tau sogi maka bessa. Okko Puncak Harapan. Mudah-mudahan ya onde makkotoira. Rio pagalena Pung Haji ta Pak Haji Bulu. Ya bage-bageangi tello e, najenno ya nana e, najenno e pagawe masuk. Itu pasidakka, itu bicara pasidakka, Pak. Iya. Kedua nanundang itu Haji Heru, Pak. Ya, dia selalu di Puncak Harapan. Sudah dua kali. Waktu menikah anaknya, saya diundang juga. Bu, bu, tambah sih. Iya, Puncak Harapan, tak? Saya dijemput di depan polsek. Menurut Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tabe selesai mapparingerrang sikakko wijanna almarhum, tabe Pung Haji tae, taello doangangi, kemudian tassidekkangi. Aja kinangka tassekke kaing kasi tomatoatta. Deh, makkuniro kapa, deh. Aja nak makkutana Pung Haji, deh. Deh, deh, Pung Haji, tabe lo kutana ya, kono Pung Haji. Mau mati nih. Maka dai tambah. Alena pasti kutanai. Ya, pokok idi mi ibu, deh, aja nak makkutana, na, ya, ya, apa alena mesti kutanai. Jadi, tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe selesai untuk wijanna almarhum. Cukup dari wattunna kasi tuo tomatoatta sesse. Aja na namate melo mopi sesse. Apa maksudnya, Ustaz? Ri wattunna kasi tuo tomatoa selesai tabe. Masya Allah. Indo ambo te itu liwa batina kasi napikir. Nah, tidak mungkin Pung Haji te langsung sogi, iya. Deh, ngaji deh. Ngaji deh. Orang mu pura matoa masessa ri olo wi. Mai mabbalu kaju lalu sih. Batena kasi engka maneng ni tampu. Masa ngidamnya perempuan, oh, liwat tu sesar ni, ngaji deh. Masa-masa ngidamnya perempuan, oh, tangkalinga, Pak. Masa-masa ngidamnya perempuan, bahkan engka to mangidam, iya pa namakanja pappinadinna ko naita lakkainna menro ko coppo'na lemari. Ya, engka ko. Engka to makkunrai mangideng, iya pa namakanja pappinadinna ko makkatenni ulu gondolo. Iya, masessa tu makkunrai. Masessa, Pak. Sementara menurut ilmu kesehatan, engka anak kedokteran? Ada anak kedokteran, Kakak? Tidak ada? Menurut ilmu kedokteran, Pak Ibu, iya tu to mangidengngi, agi-agi naillau tapagangkang, tangkalinga, kalolo, kalolo. Woi. Tangkalinga. Tangkalinga kalolona. Ya poti di tomatoa aja na. Aja na lidi, aja na. Apa tamani Puang? Iya. Tangkalinga kalolona. Iya tu makkunrai ko sementara mangidami, apapun yang dia inginkan tapagangkangi. Kenapa? Karena akan mempengaruhi janin yang ada dalam rahimnya. Jadi ko tania wettunna pao, namelo manre pao, tuttungi Pare-Pare, Barru, Maros, Pangkep, Makassar. Loki sappakangi. Kali kalau lena, pura kamani botting na melo manre pao, na tania wettunna, loki sappakangi. Mempengaruhi janin yang ada dalam rahimnya. Makkoni ro iya baineku, Pung Haji. Kan saya 46 tahun itu ibu masih hamil. Oh, nakulikkai mi iya baineku mitampusi. Tapi ri wettunna ngidang ibu ko boleh, Masya Allah. Meloi manre jam puloka mattasia ko kariang mattellu. Oh, Pak, mang saya, mau ka makan jambu, jambu aga, jambu putih, makai ko yolona Pertamina dulu. Aga ko masih senakko. Lisu na pole mattasiang. Kupurangi pabulu. Alengnga dua baskom. Kupassui ampulo kurekengi. Gara-gara siaga. Makkeda siaga. Woi, masempo mi pale naseng 75 sasokka kai. Alaka. Alamanan itu. Lisu kalau boleh. Assalamualaikum, Mam. Ita be pae, mapparingerrang apa e? Iya tu makkunrai, Pak. Namu de gaga du, iya lengi kue saya-saya moi. Betul? Tongammoga. Iya. Masya Allah. Mam, loi nabuka pintu e. Engkani jampung museng. Akkada melo ka pasianre tai minnya. Oh. Natangnga benni ni. Wah, tinpiku kena caraku. Utelpon anggota, "Halo, assalamualaikum, engka ke tai minyakmu?" Pane rasa, "Ah, biji tai minyak, tangnga benni tasappa tu, sis." Akkada kan ke jero ibu melo manre tai minyak e. Sebab di natuga aga baja pi ko pasar sentral. Kebetulan engka anggota ko Jalan Pattimura, anakna Sanro Senneng asanna ero. Iya, La Suparman, utelpon. "Halo, assalamualaikum. Mang, engka ga, anu, na, indo, na, tai minyak, na, nasengaja lo kusappai." Naunoi. Dia minta, "Oh, engka ga." "Halo, assalamualaikum, Ustaz. Engka mo tai minyak, tapi makappan ni, makarakai taro ni." Makappan ni. Aga-aga taro ni. Na tau mitampu mo je to. Asal engka mo je, iya tu tau mangidangi asal engka. Apa yang terjadi? Kubawanni, "Mam, kayak tai minyak musangi." Ai, baja pi. Oh, mati. Kan dia kena gua aja, dia kena gua. Biasa lalo suruh mali, weh, sila dah pakai di lo maliangi. Manontong televisi, mele manre hamburger. Oh, masesan. Lo saki kota maliang. Di masa 4 bulan sampai 7 bulan, Pak Ibu, sidang jamaah dimuliakan, masessa tu kasi makkunrai, Pak. Di, Bu, di? Masessa ki, Bu? Mau pale talaku-laku moi. Pilkada masessa, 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 masessa. Doh, kok tidak mau, mau dong, tidak mau, tidak mau, mau. Made pila kena ai, ai, jangan, jangan, jangan. Gara-gara kau itu, aduh, weh. Tidak mau, mado, tidak mau. 30 lo si memperiksa. Masya Allah. Jadi, tabe selesai ri wettunna ilalaki babuana indo tau. Bahkan wettutta melo masumi tatajang, diberikan pilihan seorang ibu, "Ibu, anakta selamat, tapi mungkin ibu bisa meninggal dunia." Apa kata ibu? "Taroni, Dok. Salah, salah, selamat mui." Masya Allah, itulah perjuangannya ibu di. Jadi, deh. Weh, alhamdulillah, masukni kasi anakku. Pajani ga sessa? Pajani ga? Napasusu siki, Pak. 2 taung. Napasusui anakna. Ai. Halo, Pak. Oh, Pak. Tabe rahasia, Pak. Mapero idi baineta, Pak, tuli nasuroki. Mapa tuli naparentaki makkunrai, Pak? Halo, Pak. Mapero makkunrai baineta tuli naparentaki? Tabe, mage. Nasaba tuli naita biccuki. Tapahamo? Iya, na tu tuli nasuro. Apa alang pisoe? Apa alang, apa salah? Na tuli naita anak-anak mi je. Itu, Pak. Makanya tu tuli nasuroki. Jadi atau makan apa ya makan? Naita anak-anak gitu. Nah, tadi macam punya susu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Weh, alhamdulillah, tamat ni TK. Apa aja dengan sesa? Maccio tu kasi ma-TK. Alhamdulillah, weh, tamat ni SD anakku, pajani kai sesa. Mabbaju merah putih toi. Alhamdulillah, weh, tamat ni anakku SD, tamat ni SMP, pajani kai sesa. Antara mopi, jompo antara. Alhamdulillah, tarro ko na, antara jompo ko. Weh, tamat ni SMP, pajani kai sesa. Tama si SMA. Nalliangi Pertalite bolae. Oh, ambo, ko de mualliang motoro, kutunu ya bolae. Kau makai ngana nama koro. Riolo, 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 riolo. Ambo, kutunu ya bolae. Lelani kasi kainrang-inrang indo elo kiri, ambo elo kanang, oi lo kasi oko, Pung Aji ta, Pung Aji Bulu, nai ka jolo kasi duita, engkaro kasi nureta melo natunu bolae. Akkeda Pung Aji Bulu, taroni natunu bolamu. Apa nangkana nakajiri-jiri. Taro nakko inrangko duina. Iya, engka mo nalekka napinrangi mokka pasi Pung Aji Bulu. Allina ko motoro. Tamma ni SMA paja nang sesa. Losi makkuliah. Menre'ni culena. Napoto mani dui 100 e, nappa naoki 10 kali. 1 juta naillau. Anana e makkokkoe millau dui, dui 100 mani napoto. Gambara'na mani nappa naoki 10 kali, Bapak. Oh, 1 juta naillau sia. Oh, iya ko makkuliah anana e maddanreng pakita. Iya. Anakku ko mattel, "Oh, Pak, habis lagi uangku, Pak, Kak." Ah, sabar ko, Nak. Pole mokka mattasi. Tajenni. Kiring ko. Apalagi ya mati, Pak. Sultan aja anu. Santunan. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi tabe, cukup ri wettunna tuo. Tammai SMA, tammai makkuliah, pajani kai sesa. Oh, namawassiki calonna lo bole. Oh, Pak, angkere. Mape bale ko mene. Tarona aku inrang ko duina. Asal pura ko mene. Pajani kai sesa. Ika buaka siappoi bawangi. Mo endo, angka po mo. Lo nyale. Jadi iya tu tomatoae, Pak Ibu. Iya pa napaha jadi sessa itu ko mate. Iya. Betul. Aja na mate kasi melo mopi sessa. Maksudnya apa? Weh, mate ni. Tapi mapparengerang ah loko wijanna almarhum. Aja lalo kinangka to sipekka-pekka gara-gara orang parang. Iya. Itu ini nasihat terakhir saya. Tapi aja lalo kinangka sisala-sala gara-gara orang parang. Jangan. Nasaba lagi ada tiga dosa besar yang dilakukan oleh mereka yang bertengkar gara-gara harta warisan orang tuanya. Berdosa kepada Allah, berdosa kepada orang tua, dan berdosa kepada saudara. Sudah pasti, Pak. Ya, ko sisala-salaki, Bertengkar gara harta warisan pasti putus silaturahmi. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk surga mereka yang memutuskan tali silaturahminya, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ih, tapi kang ya tomi itu biasa namaroca warisangnge ko engka to maciccing. De, de ngaji di? Ih, engka to mangoa. Ayo de ku melo ya pokoknya ero kandang manu 10 ya mana ya mana. Aja ki silessureng. Aja ki nangko silessureng. Tapi biasa tu, apa massilessureng? Oh, makanja bage-bagena. Iko ndi alai ndi. Iko, iko muala. Iko, tena, iko kacai. Oh, makanja natarima. Natarima madeceng. Lisu lo bolana. Apa taruntu, Pak? Tekota, bango memang toko iko. Toko. Angkero yanu. Ih. Ya, biasa terjadi itu, Pak. Maroca gaga-gaga gara-gara manittu. Bainena, bangko memang toko iko. Ikanna waramparanna bapakmu, maaf, tekota mi muruntu. Lisu lo bolana makkeda lakkainna, "Ih, bangngomu na iko mi seddi-seddi mo na makkunrai, masa kanda biccu mi nalekko." Umpama, biasa-biasa mi. Iya, mako makanja bagena massilessureng, tapi gara-gara lakkai, gara-gara baine. Iya, iya nayasengnge manittu kuttu. Waramparanna mi matoanna mi nallagai. Ajjamako aya, ajjamako. Mapanang akkareso ko aya. Apa nang ka waramparanna matoanna. Apa yang sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, jadi, tapi sambung silaturahmi. Iya, aja ki nangka tu salah-salah sila, tabagi sibawa madeceng. Iya, insyaallah. Iya, ko engka ki bagi sibawa madeceng. Rio paga, rio paga luar. Weh, terima kasih banyak ya Allah. Paling kasih wija-wija, wija-wija yang senantiasa menjaga silaturahmi dengan saudara-saudaranya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, silessureng, anak-anak almarhum Puang Itai, engka mopa tu surugata okko lino. Sukkuruki, saba magi, engka mopi babanna suruga okko lino. Engka mopi tu indota, taparakai, hargai, muliakan dia. Iya. Hormati dia. Namo mega duina, tania tu duina taja kebangsaan Puang Itai. Telepongi, ya perlu kita ragang. Halo, Indo, sesamuki, ui, na, ui, alhamdulillah. Ui, syukur itu kasih aseng Indo. Betul. Bu. Tindo ki. Telepon-telepon moi kasi Indo ta. Indo, sia-sia muki, oh, iya, na, oh, iya, oke, Pak Indo. Iya, ke jolo majjama. Masya Allah, ih, rio pa kasi tumata. Tania tu doi na taja tumata, Pak Ibu. Apalagi ko engka duitna. Oh, kanja apa? Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkoni ro kapang wale siparang-arang, Pak Ibu, aja nako makkutana maka ditambai piga tu, Dek. Yang jelas melo nappaja. Melo tette 10. Masya Allah. Namu pakatulu-tulu maje. Masya Allah. Baik, Bapak Ibu, insya Allah mudah-mudahan tudang-tudatta ini mancaji tudang-tudang napabarakka Puang Allah Ta'ala. Amin. Keluarga yang ditinggalkan, istri dan beliau yang ditinggalkan, yang tercinta, anak yang ditinggalkan, keluarga besar yang ditinggalkan, insya Allah mawari eling ya sabaraka kata bahap pole ri Puang Allah Ta'ala. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, khususan ila ruh almarhum Pak Haji Bulu. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر له، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Ya Puang, padampuangka sininna dosa-dosana almarhum Pak Haji Bulu, ya Allah. Padampuangka dosana yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Padampuangka dosana almarhum Pak Haji Bulu, ya Allah. Dicue mangkoto paruna raja, Puang. Puang, padampuangka sikanjana almarhum ri wettunna tuo, ya Allah. Maega kasi passidekkana Puang, maega tu ibadahna ya Allah. Tatarima madeceng kasi Puang sininna pakkasiwianna almarhum. Tapalapi-lapi appalanna Puang. Tapancaji pakkasiwianna paraga-raga tapaloangi kuburu'na ya Allah. Puang, tapagalai pole ko massessana kuburu'ta Puang. Tapancaji kuburu'na tamang-tamang surgami ya Allah. Puang, engka mopa kasi bainena nasalai almarhum ya Allah. Liwattu napojinna lakkainna, tapi liwattu tapojinna ya Allah. Leleng kulo pammaseta lakkainna. Puang, talengngi sabbarangkang bainena almarhum Puang Haji Mumu ya Allah. Talengngi katabayang lolong sininna paccobata ri lino ya Allah. Puang, siare-are tu wija-wija nasalai almarhum ya Allah. Liwattu napojinna ambo'na ya Allah. Tapi liwattu tapojinna ya Allah. Leleni kulori pammaseta almarhum Haji Mumu. Puang, tabenni wija-wijanna, tapancaji wija-wijanna almarhum Puang Haji Mumu. Wija-wija yang soleh dan solehah ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا يا الله، وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. الحمد لله. Iya. الحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.